በየሳምንቱ ይሄን ሩም እናዘጋጃለን ሀበሻ ኢንቴክ ይባላል ማይ ቴክ ጆርኒ ብለን ምንጋብዛቸው ሰዎች እንደ ሰላም አይነት በቴክኖሎጂ ካሪየራቸውን እየሰሩ በተለያየ ፓዝ ያለፉ እና ከነሱ ደግሞ ምንማርበትን ሴሽን ነው እናረጋው በየሳምንቱ ሰላም ፈቃደኛ ሆና ጆይን ስላረጋችም በእናንተም ስም ላመሰግናት ፈልጋለሁ ቴንክ ዩ ሰላም እዚህ ስለመጣው እና ስለጠየከኝ ደግሞ of course ያው ብዙዎቹ ጥያቄዎቻችን ስለ እንዴት ቢልድ እንዳረጋን የቴክኖሎጂ ካሪየራችንን ነው የምናወራው እንዴት ባለፍንባቸው ፓዞች እንዴት አይነት ቻሌንጆች እንደገጠሙን እንዴት አይነት ዲሲሽን ዳይላማዎች እንደገጠሙንና በዛ ውስጥ እንዴት ወስነን እንዴት በአካባቢያችን ወይ ደግሞ ካጠገባችን ባሉ ሪሶርሶች እንዴት ተጠቅመን ሰክሰስፉል እንደሆነ ነው የምናወራው በዚህ ውስጥ ምናልባት ዲስከቨር የምናረጋቸው ሰምተናቸው ማናቃቸው ከሊንክድን ባሻገር ያሉ ሰክሰስ ስቶሪዎች ይኖራሉ ምናልባት ደግሞ በነዛ ውስጥ ያልተነገሩ ቻሌንጆች ሊኖሩ ይችላሉ ስለዚህ እሱንም ታካፊናለሽ ብለን እናምናለን ስለዚህ ምትይ ነገር ካለ እድሉ ልስጥሽና ከሌላ ወደ ጥያቄዎቹ ገባለሁ ሰላም አይ ኖ አይ ሚን አንደኛ እንደዚህ አይነት ፎርም ነው የሚባለው መድረክ መኖሩ በራሱ ጥሩ ነው አንተም ይሄንን ነገር ማኔጅ ያርክ እንደሆነ ኦርጋናይዝ ያርክ መሆኑ በጣም ደስ ይላል ሶ ያ I don't have anything I guess ብዙ መጨመረው ነገር የለኝም so I think we can jump into this yeah it's amazing እሺ በጣም አሪፍ በጣም አመሰግናለሁ ሰላም እንግዲህ የመጀመሪያዎቹ ጥያቄዎች ኮመን ናቸው ሁሉ ጊዜ ደጋግማቸዋለሁ ሁሌ መጋብዛቸውን ሰዎች ሰላም ማናት በየልጀምር ሰላም ማናት በየስል አንቺን ዲፋይን የሚያረጉሽ ነገሮች ልትነግሪኝ ትችላለሽ በፈለግሽው መንገድ በተጨማሪ ደግሞ ስለ ትውልድሽ እድገትሽ ትምህርት የት እንደተማርሽ ኢትዮጵያ እንደተማርሽ አቃለው የት እንደጨረሽ እና ቴክኖሎጂን እንዴት እንደተቀላቀልሽ በትምህርት ወይ በካይንድ ኦፍ ባክግራውንድሽን በሚያሳይ መንገድ እሱን እናወራና ምናልባት የመጀመሪያው ደሞዝሽን እንዴት አገኘሽ like formal career ሊሆን ይችላል የሆነ ፕሮጀክት ሊሆን ይችላል something whatever ደሞዝሽን እንዴት አገኘሽ የሚለውን አውርተን ወደ ቀጣዩ ደግሞ ወደ ኮስተር ወዳለው ደግሞ እንሄዳለን እሺ so ትንሽ personal area background ለመስጠት ያህል እኔ የተወለድኩት ሐረር ከተማ ቀበሌ 13 የሚባል ሰፈር ወይ ቀላዳምባ አይደለም የሐረር ሰዎች እዚህ ውስጥ ካሉ ጊዜ ትንሽ እንትን ስላለ ሐረር ነው የተወለድኩት ሐረር ነው ያደግኩት እስከ 10 አመት ድረስ ሐረር ነው የተማርኩት መጀመሪያ ኤስኦኤስ የሚባል ትምህርት ቤት ኪንደርጋርተን እዛ ነበር ከዛ ማልቴዝ ትምህርት ቤት ነበርኩኝ እስከ 4ኛ ክፍል ድረስ ከዛ አዲስ አበባ መጣሁኝ አዲስ አበባ መጀመሪያ ቦሌ ህብረተሰብ ትምህርት ቤት ይባላል ቦሌ ኮሚኒቲ ስኩል ከዛ በኋላ ናዝሬት ስኩል ነበርኩኝ ስኩል በሙሉ ናዝሬት ስኩል ነበርኩት ከዛ በመቀጠል እንግዲህ I don't know ምን ኢንትረስቲንግ ነገር ናዝሬት ስኩል ያለሁኝ የኛ ባች የ10ኛ ክፍል ማትሪክ የሚወስድበት ከሪኩለም ነበር I think አሁን ተመልሷል ወደ 12ኛ ክፍል ማትሪክ ፈተና ግን እኛ ጊዜ እኛ 10ኛ ክፍል ማትሪክ ይወሰዳል ከዛ 12ኛ ክፍል እንደገና ሌላ ፕሪ ኮሌጅ ኢንትራንስ ኤግዛም አለ ግን ማትሪክ ላይ I don't know if it makes sense ግን እንደገና 10ኛ ክፍል እኔ ከናዝሬት ስኩል I got a straight A 9 ኮርስ ነው ማትሪክ ወሰድነው 9 በማግኘት ትንሽ was a that's how I made my name I guess አዲስ ተማሪ ስለነበርን 9ኛ ክፍል 9ኛ ክፍል አዲስ ተማሪ ተብለ ትገባለህ ከዛ 10ኛ ክፍል ማትሪክ አለ so I guess that helped me I guess I was very በጣም determined ሆኖ ማትሪክ 9ኙንም A ለማግኘት ምናምን
ወጥረሽ ሰርተሽ so I did that I guess የመጨረሻ አንደኛ ከዛ ባህር ዩኒቨርሲቲ ያኔ የተዋወቅነው ካንተ ጋር ባህር ዩኒቨርሲቲ ነበርኩኝ ኤሌክትሪክ ኢንጂነሪንግ ነው አንደርግራድ ባችለር ነው የሰራው እንደምታውቀው ፖሊ ግቢ በአንድ እግሩ በማቆም ማንንም definitely yeah it was fun yeah it was great ፖሊም ራሱ ያለን there were you know challenge ብቻ ሳይሆን ያው ትንሽ narrative challenges አሉ as a female someone who has you know who knows what they want and I don't know it's a million ነገር or ግቢ ያለን መጀመሪያ freshman year I got like 3.8 እና electrical department አንድ ቢ የነበረኝ እሱም የሆነ workshop ነው ምናምን የሚባል ትምህርት ነበር ወልድ ማረግ ይሄ መበየድና እንትን በእጅ ነገሮች አሉ በኮርስ እሱን ሬንጅ መስራት ምናምን anyway yeah this is just crazy so anyway እሱን I got a B እና I remember ግቢ ዲፓርትመንት ሄዳችን ቢሮ ጠርቶኝ እንዴት እዚህ ግቢ ሴት ኤሌክትሪካል ተማሪ 3.8 አያመጣም I still remember it to this day እና he said የትኛው አስተማሪ ጋር እንደተኛ ማወቅ ፈልጋለሁ what ምክንያቱም wow dynamics but you know freshman year statistics dynamics ነው እንወስዳለን calculus አለ no anyway it was very you know like you had to make your name and your like status like somehow so እንዲያቀ but anyway ባህር ዳር ነበርኩኝ ከዛ አንድ አመት አዋሳ ዩኒቨርሲቲ አስተምራለሁ C++ and computer you know programming and electrical materials የሚባል ኮርስ አለ almost like a quantum physics science course እሱን አስተማርኩኝ ከዛ ፊንላንድ ሄድኩኝና 2011 እዛ ሄጄ ማስተርስ in computer communications ecosystems የሚባል ዲፓርትመንት ብዙ ፎከሱ ኮምፒውተር you know human computer interaction design thinking and ሰው እንዴት ነው ከቴክኖሎጂ ጋር ኢንተራክት የሚያደርገው የሚለው ነገር እሱን ማስተርስ እንሰራለን so I guess long story short that's yeah ወደሱ በደንብ እንነካካዋለን no it's okay እንኳን ነገርሽን ግን I wanted to pose on the university በነበርሽበት ሰዓት የነበረውን challenge that kind of you know unfair የሆነ comment it was I think I don't know እሱም በደንብ ብናወራበት ደስ ይለኝ ነበር ግን I guess እየተለወጠ የመጣ ነገር ይመስለኛል ግን ደግሞ there is still challenge equality በዝም ብሎ በንግግር ብቻ ሳይሆን actually expectationንም በማከለ መንገድ ሲሆን ለውጣችን ትክክል ይሆናል ብዬ አስባለሁ ሴት ልጅ የሆነ ቦታ ላይ ሲደርስ how come እንዴት ማን ረድቶሽ ነው ማን እንደዚህ ያግዞሽ ነው ኬት እንትን ብለሽ ነው that's a crazy opinion እና I can't pass that እና I'm sorry you go through that እንግዲህ ለብዙዎች እህቶቻችን ትምህርት የሚሆን ነገር ትነግሪናለሽ አሁንም ቀጥለን በመናወራቸው ነገሮች ብዬ አስባለሁ Thank you ሰላም ወደ እንትኖቹ ወደ የመጀመሪያ ደሞዝሽን እስቲ እናወራ Sorry I cut you off can you No it's okay yeah no I was just going to follow up የመጀመሪያ ደሞዝ ግቢ ያለን ባህር ዳር ያለን ማለት ነው third year እንደጨረስን internship ማግኘት እንችል ነበር ማለት I don't know አንተ ተዝም ከሆነ ግን ያ እኔም ነበር ወከባ ኦቲ ነበር ምክንያቱም do you remember that እንትን ነበር yes እንዴ ትምህርት አቋርጠና ይወጣ ነው ኢንሳይድ ምንድነው አዎ እሱ ማለት ነው anyway አሁን I think apparently it's a thing so I guess የተዋጋንለት ነገር ባዶ አልቀረም ግን
exactly they said internship መውሰድ አለብን ግን እንትን ትምህርት ቤቱ እኛን አኮሞዴት አያደርግም በገንዘብ እና we knew የዛኔ ጊዜ ገንዘብ እንደነበረ ለተማሪዎች የተመደበ but anyway እኔ ዛና አመት እንደድል ሆኖ የጣና በለስ ፕሮጀክት የሃይድሮኤሌክትሪክ ፓወር ፕሮጀክት ከባህር ዳር ከተማ ትንሽ ወደ 60 ኪሎ ሜትር አካባቢ እዛ already secure አድርገን ነበር እኔና ሶስት የኛ የኤሌክትሪካል ኢንጂነሪንግ ዲፓርትመንት ተማሪዎች እነ ዩኤልን ካወቃቸው ዩኤል I think I actually saw him earlier in this chat so he's listening አላ መሰለኝ so you see አቤላና ኪሩቤል ባለኛ ክላስሜት አንድ ላይ ሆነ ሴኩር አድርገን ነበር ይሄንን የኢንተርንሺፕ ፕሮጀክት ስለዚህ የመጀመሪያ ደሞዝ ተብሎ የተከፈለኝ የዛን ጊዜ ነው ከዛ በመቀጠል ከባህር ዳር ተመርቀን ከወጣን በኋላ እንደ ስራ ፉል ታይም ስራ የጀመርኩት በአዋሳ ዩኒቨርሲቲ እንደ ሌክቸረር ሆኜ ነውና የዛኔ ነው like ደሞዝ የተከፈለኝ I think ወደ 2000 ብር ወይ 3800 እንደዛ ነገር ነው ሀብታም ነበርሽ እና በጣም መጨረሻ ማንንም አይችልኝ በጣም ኢንተረስቲንግ ነው I remember የጣና በለስ ፕሮጀክት ብዙ ሰዎችን እንደወሰደ ግን እንደዚህ ገንዘብ እንደሰጣቸው አልገመትኩም ነበር የዛኔ ብዙ ብር አይደለም የሆነ እኔ እንጃ እንግዲህ ወደስቶል ይችላል ግን ምናልባት ወደ 600 ብር 700 ብር ምክንያቱም ያው ሃይድሮኤሌክትሪክ ፓወር ፕሮጀክቶች ብዙ ጊዜ ከከተማ ውጪ ናቸው የራሳቸው ካምፕ ይኖራቸዋል you know they're literally in the middle of nowhere ስለዚህ ካምፕ ውስጥ ነው የምትኖረው ያንን ሰርቫይቭ ለማድረግ they have to either give you a stipend ወይም accommodate ያደርጉሃል accommodation ቤት ይሰጡሃል ከዛ ምግብ ምናምን so ደሞዝ ስለማለት ይከብዳል ግን we did get some stipend if I'm not ካልሆነ እንደ ስራ ደሞዝ የተሰጠኝ አዋሳ ዩኒቨርሲቲ ነው ማስተማር ጀመርኩኝ ጊዜ interesting I think ምናልባት ክላሪፋይ ለማድረግ ለአድማጮቻችን ባህር ዳር ዩኒቨርሲቲ ነው የተማርነው እኔም ሰላምም I think ዩኤልም አለ ያኔ 3ኛ አመት እያለን የኢንተርንሺፕ አይነት ነገር አለ ተብሎ የኢንዱስትሪው ላይ ኤክስፒሪየንስ እንድንወስድ ግን ደግሞ የዩኒቨርሲቲ አስተዳደር ገንዘብ ይያለው ለተማሪዎች የሚሆን like per dime አይነት ነገር ይያለው አልሰጥም አይነት አለና ያኔ ትንሽ አመፀን ምናምን ነበር እንደውም ክላሳችንን ሳንጨርስ ነው ብዙዎቻችን የወጣ ነው ፈተና ራሱ የተፈተነው the next year like ስንገባ ነው አንዳንድ ፈተናዎችን የተፈተነውና there was some kind of እንደዚህ አይነት ችግር anyway ይሄን ስናወራ confused እንዳትሆ go ahead oh yes ተጸጽቻለሁ እሺ please tell us ለምሳሌ እኔ የተመራቂ ተማሪዎች ኮሚቴ ተብሎ እዛ ውስጥ ነበርኩኝና የዛን አመት መጨረሻ ላይ ዲግሪ ተመራቂዎች ዲግሪያቸው ሲሰጣቸው እኔና 4 ሌሎች ልጆች ዲግሪያችን ታግዶ ነበር አመጽ በማስነሳት ተማሪዎች so ተማሪዎችን በማሳመጽና ምናምን ተብሎ ብቻ we were banned I couldn't honestly speaking like ስራይ አዋሳ ዩኒቨርሲቲ ስራ ሲመጣ I wasn't sure like ስራ ይኑረኛ አላወኩም ነበር ምክንያቱም ታግዷል ዲግሪ like at that point I had no paper that says you know she had actually studied and she's qualified ሚል ነገር የለኝም 5 ልጆች የጂሲ graduating committee member ሆነ 5 ልጆች ዲግሪያችን ታግዶ ነበር all because we fought for that year third year መጨረሻ ላይ ምንድነው internship ፈልጋል ተብሎ internship mandatory ነበር አይደል if you remember ሁሉም ሰው internship መውጣት አለበት I think ሁለት ነበር ክሬዲቱ ደግሞ
ሁለት ክሬዲት እንደዛ ነገር ነበር either way እሱን ካልጨረስክ you can't graduate somehow. right እሱን ካልጨረስ graduate anyway the whole point was as a person I could have afforded like my I already had ana plus beles project already secure arganal namen. It was never about me, to be honest. Good. The fact that it was not fair, like yegetar lij metto Addis Ababa hedo engineering yone internship isra eyetabala at the same time not supporting them financially, like it just did not sit well with me. Good. At least at that point the university administration they said ገንዘብ አንሰጣችሁም ግን ሁላችሁም internship መስራት አለባችሁና that cost me a bit ትንሽም ቢሆን ግን ትንሽ ተገርፍ ያለሁኝ እዛ ተማሪው አመት በማስነሳትና ምናምን ተብሎ but like ፈተና አልተፈተንም third year ስንጨርስ አመፀን third year ፈተና ሳንፈተን ነው አመቱ ያለቀው right if you remember it's really messed up I think የሆነ ነገር ፈረመናል መሰለኝ ፈተና ራሱ ስንፈተን ከዛ ስንመጣ መስከረም ላይ ተጸጸቱ ተባልን ክላሲክ ከዛ ተጸጽቻለሁ የሚሉት ፈረመ እንደዚህ ባል ጥፋት I guess እንግዲህ ስለ ፖሊ በሌላ ፕሮግራም ብናወራ ደግሞ ይበለጠ ብዙ ነገር ምናወራ ይመስለኛል በጣም ብዙ ፈኒ ስቶሪዎች አሉ እሺ ወደ እንትን ስንሄድ ወደ ቴክ ጆርኒ ስንሄድ አንዳንድ ሰዎችን እዚህ ኢንተርቪው ሳረግ መች እንደ ጀመሩ ቴክ ካሪየራቸውን ስናወራ ምን ይሉናል እኔ ገና ሃይ ስኩልም እያለሁ ገና ቤትም ኮምፒውተር ነበረኝ ምናምን ብለው ይነግሩናል አንዳንድ ሰዎች ደግሞ ኢቭን በሌላ ትምህርት እንደኔ አይነት ለምሳሌ እኔ ቴክስታይል ኢንጂነሪንግ ነው የተማርኩት ግን I am in a tech right now ስለዚህ ያንቺን እንዴት አድርገን እናስቀምጠው I know ኤሌክትሪካል ተምረሻል ግን ቴክ ውስጥ ገብቻለሁ ያልሽው መቼ ነው እና እንዴት አይነት ነገሮች ነበሩ እዛ ውስጥ እንደገባሽ ኢንዲኬት ያደረጉሽ ወይ ደግሞ አንቺ ራስ ፈልገሽ ከገባሽው ምንድን ነበር ኢምፕረስ ያደረገሽ መሽሮቴክ ውስጥ የገባሽው ማለት እንጃ ከመጀመሪያ ጀምሮ ይመስለኛል ምክንያቱም ኤሌክትሪካል ኢንጂነሪንግም ቢሆን even like high school ስንጨርስ የማትሪክስ ስንፈተን I knew I was going to be in the tech space for sure like from day one so በዛ ጋር ሰርፕራይዝ ነገር አልነበረም even ባህር ዳርን መርጬ ነው የሄድኩት so የመጀመሪያ ምርጫ ባህር ዳር ዩኒቨርሲቲ ነበር so it was very specific ትንሽ የተለየ ነገር ቢኖር ምናልባት እኔ የምፈልገው የነበረው ፊዚክስን ስፔሲፊክሊ ፊዚክስ እንደ ሳይንስ ማጥናት ፈልግ ነበር ከድሮ ጀምሮ not as an engineer but like specifically physics as a science so እሱ አልተሳካልኝም because እንደምታውቀው ኢትዮጵያ so ይሄ pure science ስታጠና it's more of a almost falls under the academia and way ማስተማሪ ነው የምትሆነው ወይም researcher ነው የምትሆነው not study anything better or more or less than that so የመጀመሪያ ምርጫዬ in fact የነበረው physics to study physics as a science የነበረው my second choice was technology and electrical engineering so እዛ ጋር ብዙ ሰርፕራይዝ የሚያደርግ ነገር ያለም ነበር I knew like from day one and I've always been the best student in class and especially the best especially in physics like all my life like I've always scored like the top grade in physics and so I chose this path what became a surprise for me was where I am now is very much of a surprise because I'm in venture capital now so who venture capital is much of finance / ገንዘብ ጋር የተገናኘ ቢዝነስ ስለሆነ how did an engineer get into the space it's interesting and honestly speaking I'm learning a lot and every day I learn like so many things that I didn't know about before but
ከመጀመሪያው ጀምሮ የሆነ አዲስ ነገር አልነበረም ቴክኖሎጂ መምረጤ ወይ ቤተሰቦቼን ማናናባት እዚህ ጋር መናገር ፈልግ ወንድሜ ትልቅ ወንድሜ 4 ነን ቤት ውስጥ እኔ መጨረሻ ልጅ ነኝ 3 ሁለት ወንድሞች አንድ እህት አለ ሁሉም ታላላቆች ናቸው ሁለት ወንድሞቼ የመጀመሪያው ወንድሜ ሜካኒካል ኢንጂነር ነው ሁለተኛው ወንድሜ ዶክተር ነው እናቴ ሊትሬቸር እና ቋንቋን የተማረችው ስለዚህ ትምህርት አዲስ ነገር አይደለም እና ወንድሜ ሁሉ ጊዜ I guess like እሱን ያደኩ ይመስለኛል ምክንያቱም ሁሌም የመጀመሪያ ልጅ ቤት ውስጥ ሁሌ እንደ ትልቅ ነገር ስለሚታይ እሱን ያየው ነው ያደኩት ለተመናገር ምን ማስተዋወሰው ነገር ቢኖር እሱ ነው ሜካኒካል ኢንጂነር እንዳትሆኚ ሁሌ የሚለው ነገር እሱ ሜካኒካል ኢንጂነር So I was like okay but I want to do that not a mechanical engineer but anyway so in that sense like he takes መግባቱ support ማግኘቱ ምናምን ብዙ አዲስ ነገር አልነበረም whether in my personal life even like ወይም የኔ ኢንትረስት መኖሩ አይደለም አዲስ ነገር አይደለም interesting እሺ ምናልባት አሁን ወደ አንትለር ላይ ያለሽን ሮል በደንብ in detail ከማውራታችን በፊት ምናልባት like Aalto soleRebels Gro Intelligence Seedstars እና GrowthAfrica እዛ ላይ የነበሩሽን ሮሎች ምናልባት ነካክተን ብናልፋቸው ምን ትያለሽ እሺ so Aalto University የማስተርስ የሰራሁበት ትምህርት ቤት ፊንላንድ ነው ያለው እንዴት ልበልህ also ራሴን ያገኘሁበት ቦታ ነው ማለት ይችላል ምክንያቱም በጣም ብዙ ከማቃቸው ከለመድኳቸው ነገሮች በተጨማሪ በጣም አዲስ የሆነ ዓለም ያየሁበት ቦታ በያስባለሁ ምክንያቱም ፊንላንድ ሄድኩት የዛሬ 10 አመት actually ነውና የዛሬ 10 አመት ኖኪያ የሚባል ካምፓኒ እናንተ ታውቃላችሁ እርግጠኛ ነኝ ሁላችንም እናውቃለን ሁላችንም የኖኪያ ስልክ ነበረን some point in time electrical engineering የተማረን ሁላችን like almost every other innovation that you read ይሄንን GSM technology or text or internet ምናምን somehow link የሚያደርገው የሆነ ፊኒሽ የሆነ ኢንጂነር ነው ኢንቨንት ያደርገው ወይም የሆነ ነገር የሆነ so I've always been curious about that like ምንድነው እዛ ያለው ለዛም ነው አንድም one of the reasons like ስራዬ ብዬ እዛ አፕላይ ያደረኩት ትምህርት ቤት ግን እዛ ከሄድኩኝ በኋላ ያየሁት ነገር ቢኖር ዓለም እየተቀየረ ነበር 2011 በፈረንጆች አቆጣጠር በጣም ብዙ ለውጥ ነበረ ቴክኖሎጂ ላይ ለምሳሌ አይፎን ወጣ አንድሮይድ በጣም ዓለምን በሙሉ እየወሰደ የነበረበት ጊዜ ነውና የኖኪያ ካምፓኒ ሊደርሺፕ ደግሞ ብዙ as fast as possible እንደ ኦፖዚሽኑ አይነት ወይም እንዳለ ውድድር አይነት እየሄደ አልነበረም እና እኔ ኖኪያ ለማያውቁ ሰዎች የፊንላንድ ያለ ካምፓኒ ነውና እያየነው እየወረደ ነበር በቃ ያለው የኦነርሺፕ ዓለም ላይ የሲምቢያን ኦፕሬቲንግ ሲስተም ወይም በአጠቃላይ ያሉት ሌሎች ደግሞ you know the pace and the speed that people are trying to like get on this world ምንም አይገናኙም ነበርና በሆነ ኮምፕሌሰንት የሆኑበት ጊዜ ነበር 2010 2011 ስለዚህ ለኔ በጣም ፋሲኔቲንግ ነበር ፊንላንድ የነበርኩበት ጊዜ በጣም ክሩሻል ነው አንደኛ ይሄ ዓለም እንደምናስበው እንደምናውቀው ሁሉ ጊዜ ኮንሲስተንት ሆኖ የሚሆነ አይደለም በቃ things can change like you know in a second that they don't really continue to be like this fantastic great company that was there for years overnight overlap ሊያደርግ ይችላል ሊገለበጥ ይችላል ሌላ player ይመጣ into the market so it's fascinating to just watch that
እና አንደም እሱ አንደኛ ሁለተኛ ደግሞ እሱን በማየት ምክንያት ደግሞ ትምህርት ቤት ውስጥ የነበረው ቫይብ ላይክ የነበረው ኤነርጂ የነበረው ኮንቨርሴሽን እዛ ቀጠራለሁ ብላችሁ አታስቡ። ኢቨን ፕሮፌሰሮቻችን እንደዛ ይላሉ። ኖኪያ ቀጠራለሁ ብላችሁ አታስቡ። ምን እንደምታደርጉት እናንተ ይሄን ተመረቃችሁ ስትወጡ ከዚህ ትምህርት ቤት ምን ታረጋላችሁ? what do you want to do? what kind of problems do you want to solve? ምናምን like ይሄ በጣም ይሄ entrepreneurial የሆነ ነገር እንድናስብ ያደርጋሉ, which is exactly opposite of what I am so used to all my life. I don't all our lives we're supposed to like follow the rules and then just do what you're supposed to do and በቃ አለቀ እሱን ካረክ ምንም ችግር የለም. Versus all of a sudden every single professor is asking you what are you going to do with your life? What kind of problems do you want to solve? How would you solve them? It was such a huge mindset shift for me, and I think ከሱ ኋላ ያለው career በአጠቃላይ የኔ የስራ ህይወቴ በአጠቃላይ በጣም በሱ በጣም እንትን ተደርጓል ተነክቷል ማለት እችላለሁኝ. I think in the engineer you would think I should be working for some tech firm somewhere, right? And my thing was the only thing or the one thing I took Finland was that አንደኛ ካሪኩለሞቻው በጣም flexible. It was open. ሲቀጥል they were saying እሺ ምን ማድረግ ነው የምትፈልጊው? How can we help you? ከዛ ሲቀጥል ደግሞ እንደዛ ካረግን በኋላ ደግሞ how is this going to make a business like money? So you have to be a technical person at the same time you have to think of business all the time. And like it really but it shifted my thinking and how I see the world and how I see Africa in particular, because I was thinking እንደዚህ አይነት አስተሳሰብ ነው ያስፈልገለኛ ምክንያቱም we don't need to waste like 10-20 years trying to keep up with the rest of the world. How about we start thinking of in a problem solving kind of mindset where we have so many problems, like why can we start solving them as educated people, so እሱ በጣም ኢምፓክት ያደረገው ይመስለኛል ከዛ ኋላ ያለው ስራዎችን በአጠቃላይ. ኢንተረስቲንግ እሺ ስለዚህ አብዛኞቹ እንትኖች ከኢኖቬሽን ከኢንተርፕረነርሺፕ ከቬንቸር ካፒታሊስት የሆነ አይዲዮሎጂ ነበር ከዛ በኋላ የሰራሻቸው ነገሮች ለምሳሌ soleRebels, Seedstars, GrowthAfrica ተመሳሳይነት አላቸው ወይስ ምናልባት ለየት ያለ ነገር ይሰራሹ ከነዚህ ውስጥ ካለ እንደው ስታንድ አውት የሚያደርግ ነገር አሁን ካለሽበት ሮል ለየት የሚል ወይ ደግሞ አሁን ላለሽበት ሮል ኢምፓክት ካላቸው? I mean I think like አንዱን መስራቴ ነው ለሌላው መንገድ የከፈተው ስለዚህ not necessarily they're not all the same ግን ያንዱ ኤክስፒሪየንስ ለሌላው በጣም ጠቅሞኛል ስለዚህ ለምሳሌ soleRebels ስመጣ ፊንላንድ ነበርኩኝ already እና I was just thinking ኢትዮጵያ ውስጥ ያለ ግን ሁሉ ነገር ኢትዮጵያ ውስጥ ማኑፋክቸር የሚያደርግ ወደ ዓለም በሙሉ ፕሮዳክቶችን መሸጥ የሚፈልግ የኢትዮጵያዊ ካምፓኒ አለ. How can I help them? Because I knew how to understand. Like I understood e-commerce, I understood logistics, I understood managing, e-commerce businesses. Again, like how can I help them? And it was a cold email that I sent to Betty from soleRebels. I'm like, hey, you need me and I need you. It was very weird. Like I do this. I think you need this because you don't have this. It was very clear. Yeah. Straightforward, and it was fascinating, like for me, she immediately responded. She's like, hey, I actually need someone who's on board online all the time in Ethiopia. And now, Ethiopia ተመልሼ የመጣሁትም ለዛ ነው የነበረው አንድም ሁለተኛው ነገር ደግሞ ኢትዮጵያ ውስጥ ያለ ከኢትዮጵያ ውስጥ የሚሰራ ቢዝነስ ግን ደግሞ ለዓለም ፕሮዳክቶቹ ለዓለም የሚያቀርብ ካምፓኒ እንዴት ነው የሚሰራው ብዬ ማወቅ በጣም curious ነበርኩ ምክንያቱም you can think about a lot of things like manufacturing ታስባለ logistics and then marketing and digital presence and all of that. Right. How does that work? I don't know, so I wanted to know exactly how it would work. So soleRebels is purely from it was a startup. They were selling products
into 100 and something countries across the world, and they needed someone on board to help them manage that better. Gro Intelligence, it was interesting. ልክ soleRebels እንደጨረስኩ እንደወጣሁኝ ሳራን አገኘኋት አዲስ አበባ she was there for like 30 ደቂቃ like she was very short, like she was የሆነ በጣም ለአጭር ጊዜ ነው የነበረችው ኢትዮጵያና but like a friend introduced us. He said ሳራን ታውቂያታለሽ የምታውቅ አለባችሁ ምናምን. So I went to where they were and then I met them. ከዛ who else did I meet? She said it was very random because she's like, oh, this company የመሰረት ነው ምንድነው Gro Intelligence ይባላል ኬንያ ነው ያለው ግን I need someone to help me help with the digital presence ምናምን ምን ትሰሪያለሽ ለምን አትመጪም ኬንያ? This was like a Thursday ሰዓት like 4 p.m. ላይ ተገናኘን። ለምን አትመጪም? እሺ እመጣለሁ። እንዴ ላይ በቃ ሰኞ እንገናኝ ናይሮቢ አሲስታንቴን ነግራታለሁ she can arrange your flights ምናምን ችግር የለም። እሺ great. Literally like I met her on Thursday, on Monday I was in Nairobi like at the office. Interesting. So that's how I ended up with Gro Intelligence, which is fantastic. I love Gro. Like I think it's the best Habesha owned company in the world. It's fantastic. Yeah, it was on time Seedstars recently. Yeah, it's on Gro. They were one of the best. How did they make it? They were on the front cover. Yeah. I don't remember the thing. But anyway, like, yeah, something. Yeah, that's fantastic. 100 companies or something. I don't know. Anyway, they were on the front page. Yeah, they're amazing. I mean, they're doing great stuff. And now, Gro ያለሁኝ I found someone at Seedstars. Seedstars ደግሞ it's a Geneva የሚገኝ company. ስራቸው it's a venture capital firm. Basically, they invest in startups. Can they need someone local to help them discover the best tech talent across the continent. And they're in 5 continents. ምናልባት አሁን ጨምረው ሊሆን ይችላል አላውቅም ግን የዛን ጊዜ ይሄ 2016 በፈረንጅ ነውና they said I met the guy and then the guy was like, oh, I need someone to join us next year. This is November 2015. He said next year March ላይ የሚያገኝ ሰው እንፈልጋለንና if you know anyone ምናምን ብሎ ነግሮኝ ነበረ. But then at that point because soleRebels ሰራ ስለ ኢትዮጵያ ብቻ ነው የማውቀው like okay ኢትዮጵያ ውስጥ ቢዝነስ ሴት አፕ ለማድረግ ምን ያህል ጊዜ ይፈጃል ምን አይነት ቻሌንጆች አሉ እሺ ሴት አፕ ከተደረገ በኋላ ምን አይነት ቻሌንጅ ምን አይነት ችግሮች ይመጣሉ ምን አይነት አንዳንድ በዛ ፍጥነት ለመሄድ ሰው ሲፈልግ ማይችልባቸው ምክንያቶች ምንድናቸው እሱን በsoleRebels አይቻለሁ ከዛ ኬንያ መጣሁኝና ከግሮ ኢንተለጀንስ ጋር ለ2-3 ወር ጊዜ እየሰራው ነበርና but I was very curious like ሌላ ሀገርስ አፍሪካ ውስጥ በአጠቃላይ 54 ሀገር ነው ያለው አፍሪካ ውስጥ ሌሎች ሀገሮች እነዛ ያሰብኩ ያለ ነው እነዚህ ሰዎች ያገኙና እነሱ ደግሞ በጣም የሚገርም opportunity ነው because ስራው ምንድነው ወደ 21 ሀገሮች አፍሪካ ውስጥ ሰብሳሃራን አፍሪካ ከኖርዝ አፍሪካ ውጪ እየሄድክ ቴክኖሎጂ ላይ የሚሰሩ ስታርታፖችን ዲስከቨር ማድረግና ለነሱ አወዳድሮ መላክ ነው ስራው እነሱ ስዊትዘርላንድ ያሉት so I was like I'll take this. So I started traveling April 2016 ጀምሮ ወደ 21 ሀገሮች literally backpack ነው የምታደርገው interesting ያንዳንዱ ሀገር ከሳውት አፍሪካ ነው ጀመርነው yeah so you travel. Your job is to ሰዎች መታወቅ የሀገሩን ሁኔታ ማስተዋል ማወቅ እንደገና ቴክኖሎጂ ላይ የሚሰሩ ስታርታፖች ማወቅ ቴክኖሎጂ ኢኔብል የሚያደርጉ ፕሌየሮች ማወቅ ማን ነው ኢንቨስት የሚያደርገው እዚህ ኢኮሲስተሙን ማን ነው ኢምፓወር እያደረገ ያለው መንግስት ነው ኢንቨስተሮች ናቸው ፕራይቬት ኢንቨስተሮች ናቸው ወይስ ኤንጂኦዎች ናቸው ማን ነው ይሄንን ሁኔታ ይሄን ቦታ እያስተጋገፈ ያለው no so like that was my job to really understand every single country I go to like who are the players and እንደገና ደግሞ
who are the best people in this country. So from, but I'm random countries like, I don't know, like Mali or Cote d'Ivoire or just to Ethiopia, Menamen, or, Zambia or DRC, whatever. But that helped a lot. ምክንያቱም እያንዳንዱ ሀገር በሄድኩ ቁጥር የሀገሩን ሁኔታ መረዳት ይችላል። ማነው ሀገሩን እንትን እየመራ ያለው ምን አይነት ሀሳቦች ናቸው እየመጡ ያሉት ምን አይነት ችግሮች ናቸው ብዙ ወጣቶች ለመፍታት እየሞከሩ ያሉት ምን አይነት ድጋፍ አላቸው ማነው ድጋፉን እየሰጠ ያለው እና ማናቸው እነዚህ ሰዎች እሱን በደንብ ማወቅ ይችላል so that ደግሞ የሆነ ከአንዱ ሀገር ሌላ ሀገር ይሄድ ስትሄድ ማወዳደርም ትችላለህ so it's not like South Africa ሄጄ ነበር ከዛ ጋና it's literally like South Africa Namibia Angola Nigeria Ghana Cote d'Ivoire ከዛ Mali so it's like literally ከጎን ያሉ ሀገሮች ስለሆነ የምትሄደው በደም ልዩነቱን በግልጽ ማወቅ ትችላለህ ግን ከባድ እንደምታስበው ከባድ ስራ ነው የሆነ literally ባክፓክ ነው የምታደርገው ሰዎች ቤት እየኖርክ ሰዎች ቤት እያደርክ ሰዎችን ጋር በደንብ እየተዋወቅ ምናምን ስለምትኖር እንትን ይላል ይደክማል ከሆነ ጊዜ በኋላ it doesn't matter Cameroon ነኝ Cote d'Ivoire ነኝ ያለሁት Benin it doesn't matter like I'm done ከሆነ ጊዜ በኋላ ይሄ ነገር ከባድ ነው ግን እውነት ለመናገር እሱ ስራ በጣም ጠቅሞኛል ብዬ አስባለሁ ምክንያቱም እንደ አገር ሳይሆን እንደ አህጉር ብዙ ነገር መናገር ይችላል ብዙ ነገር ማን የት እንዳለ ማን እየሰራ እንደሆነ በግልጽ መናገር ይችላል በተለይ ከሰሃራ በታች ላሉ አገሮች እስካሁን ድረስ ኖርዝ አፍሪካ ያሉ አገሮችን ብዙ እውቀት የለኝም ለመናገር ከዛ በታች ያሉት ግን ብዙ በአንድም በሌላ መንገድ በደንብ እውቀት አለኝ ብዬ አስባለሁ ምን ይተፈጠረ እንዳለ at least for the past 5 years so እሱን ጨርሼ እንደወጣሁ ኢትዮጵያ ተመለስኩና በቃ I was just thinking maybe ምናልባት ምፈልገው ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉ entrepreneurship የስራ ፈጣሪና አዳዲስ የስራ መንገዶች የሚፈልጉ ሰዎችን መርዳት ነው ፈልገው ብዬ ስላሰብ ኢትዮጵያ ተመልሼ መጣሁና ከዛ አንድ አመት ጊዜ ወሰድኩኝ so ኮንሰልት ያደረኩኝ ነበር ለወርልድ ባንክ ለአንዳንድ ስታርታፖች እንደገና GrowthAfrica ቢባል የስታርታፕ አክሲለሬተር ኢትዮጵያ ውስጥ ካምፓኒ መክፈት ይፈልጉ ነበር እና እነሱን ያገዝኳቸው ነበር so ኢትዮጵያ ላይሰንስ አውጥቶ ሴትአፕ ለማድረግ እንደገና ሪክሩት ለማድረግ እንደገና ትልልቅ ታለንት ያላቸውን ሰዎች ለማግኘት ለነሱ እሱን እየሰራው ነበር so ግን ይሄ Seedstars ስራ ነው በጣም የጠቀመኝ because at least I know what to look for that was like 2018 yeah እሱን አንድ አመት ያህል ሰራሁኝ ከአንትለር ጆይን ከማድረጌ በፊት ማለት ነው 2018 በጣም ኢንተረስቲንግ ነው በመጨረሻው በጣም ኢንተረስቲንግ ነው ሰላም ምናልባት በጣም ኖቲስ ያደረኩትን ነገር ለጠይቀሽ ለመጠየቅ ፈልጌ ነው እነዚህን ትራንዚሽኖች ስታረጊ አብዛኞቹን አንደኛ ኢኒሺየቲቭ ሆነሽ የምታረጋቸው ነገሮች አሉ ግን ደግሞ ከአጠገብሽ የነበሩ ሰዎች ሪሶርስን ኮኔክሽኖችን ክሬት የሚያደርጉልሽ ሰዎች ነበሩ ግን ደግሞ it takes a person to make a decision እንዳይነ ነገሮችን ለማድረግ ለኮኔክሽኖችን ዩቲላይዝ ለማድረግና ኔትወርክሽን እንዴት ነው ቢልድ ያደረግሽው እና ደግሞ ከኔትወርክሽ እንዴት ነው like further on and the next journey እንዴት ነው ዩቲላይዝ ለማድረግ መታሰቢው እንዴት ነው can you tell us a little bit about networking ይሄ ያየሁት የኔትወርኪንግ ቤኔፊት ነው አንቺ ጋር ያለውትና ምናልባት እሱን ነክተን ያው አንድ ሁለት ሜቢ አንድ 10 ሀገሮችን ከጎበኘሽ አፍሪካ ያው ፕሬዚዳንት የመሆን ቻንስ እንዳለሽ እዚሁ ለማናገር ፈልጋለሁ ከዛ ወደ አንትለር እንሄዳለን እንዲህ
ነው አስርማ አለፈ ቆየ 21 ካለፈ ራስ ቆየ እኮ ያው ከ30 ሲሞላ ያው ከግማሽ በላይ ይሆናል I think እውነትህን ነው ኔትወርኪንግ እኔ እንጃ ማለት if you do it in the transactional ሆነ ካደረከው አይሆንም ምክንያቱም it's እንዴት ነው ሰው ስትተዋወቅ I mean አንተም ልታውቀው ትችላለህ I mean even ፖሊ ያለን ምናምን personality ይፈልጋል you can't be pretending to like people or want to know more about people እንደዛ አይደለም genuinely ምን አረኩኝ አሁን ለምሳሌ ይሄ አፍሪካ ውስጥ በጣም ብዙ ትራቨል የሚያስደርግ የጀመርኩ ጊዜ ብዙ ስራዬ ሰዎችን የምታወቀው ለስራዬ ብዬ ነው እና the entire mentality what can I get from you know ግዴታ ነው ስራ ስለሆነ ይሄን ሰው ሳናግረው ምን እኔ ከዚህ ውስጥ ምን ላገኝ እችላለሁ እያልኩ ማሰብ አለብኝ ግን እኔ ፐርሰናሊቲ ደግሞ እኔ እንደ ሰው እንደዛ አይደለም genuinely I honestly genuinely like people like በጣም የሰው ፍጥረት በጣም ፋሲኔት ያደርገኛል like ሰው የሚባል ነገር like እና I'm very curious like እሺ tell me about your life like እንዴት ነው ምን አረክ ከዛስ እሺ ስለምሳል ትወዳለህ that's amazing how you know የሆነ genuinely የሆነ curiosity አለኝ ከድሮም እና እናቴ እስካሁን ደስ ትላለች እንትና እንደዚህ ብላኝ ስላት አንቺ እኮ ብዙ ጓደኞች ነው ያለሽ ነው አላቃቸውም ትለኛለች እንትና ነገርሽ የለሽ she just doesn't know anyone but anyway so I'm person like in the personality ስታስበው ከድሮም ጀምሮ ሌላ ሰዎች ህይወት በጣም ፋሲኔት ያደርገኛልና ምን አረኩኝ like ይሄን ትራቨል የሚያስደርገኝ ስራ ስጀምር I made sure every single country I went to I would make an effort to get to know people outside of work now ምናልባት አንድ ሰው ሁለት ሰው ሊኖር ይችላል ኮኔክት የምታደርገው on a personal level like ለስራ ተገናኝተን ቢሆን ግን የሆነ ነገር አለ እዛ ጋር የሆነ somehow you've connected with this other person and I always look for those connections in people always and not በፍጹም transaction ካንተ ወደፊት you know I don't know 10 years from now ምን አገኛለሁ ብዬ ሳይሆን I really want to spend time to get to know you better and now honestly that helped so much ahon saasbo like looking back I'm like that probably was one of the best things I've ever done in my life because it's you know like so ሁሌም ቢሆን ሁላችንም I mean አለ there's a very transactional place there's also very transient place like ሁሉ ነገር ያልፍ ነገር ግን ሰው እንደ ሰውነቱ recognize መደረግ ይፈልጋልም ይወዳልም አለበትም you know so and intentionally I made that choice of I need to make sure I get to know people outside of work ስለስራዬ ብዬ የምታወቃቸው እነዚህ ሰዎች ምናልባት የተዋወቃቸው በስራ በኩል ሊሆን ይችላል ግን I'll take them out for dinner for coffee just to get to know them እና እሱ በጣም ጠቅሞኛል ብዬ አስባለሁ ምክንያቱም ኔትወርኪንግ ultimately ሰውን ሁሉ ነገር የሚፈራው ሰው ስለሆነ እዚህ ያለና unless you invest time and የሆነ genuine curiosity to understand ሌሎች ሰዎች እንዴት ነው የነሱ ህይወት እዚህ እንዴት ደረሱ እንዴት ተገናኘን እዚህ ጋር እኔ እናንተ እዚህ እንዴት ተገናኘን you know like ፖሊን ተዋወቅ ነበር 10 years later we're not having this chat like how did that happen የሆነ በማጂክ አክሲደንት አይደለም because somehow መንገዳችን ስለተገናኘ ነው right so እሱን recognize ማድረግ which is respect ማድረግ like okay like we're here so like ለኔ ኔትወርኪንግ በጣም ትልቅ ቦታ አለው ከምንም ነገር በላይ ምክንያቱም ሰው ነው ሁሉ ነገር የሚያደርገው ሰው ነው ብዬ ስለማስብ you know but I have such high respect for every single person I interact with ምንም ነገር interaction በቀላሉ አልወስደውም honestly like it's such an important spark in my life right like I just
how is it possible? ከ7 ቢሊዮን ሰው ውስጥ እኔና አንተ እዚህ ተገናኝተን ማውራታችን like it's fascinating to me, right? So it's like, oh, what can we do here? So networking, it's እንደዛ ነው የማየው። በቃ እያንዳንዱ ማገኘው ሰው I want to በተቻለኝ መጠን እኔ ምን ማላረግልህ እችላለሁ፣ አንተ ደግሞ ምን ልታረግ ያሰብክ ነው እና how can I help you? Where do you want to go? You know, እንደዛ አይነት ሜንታሊቲ ስታስበው ከሆነ 10 አመት በኋላ 15 አመት በኋላ somehow you find someone else እና በጣም ከተለያየ trajectory ውስጥ ተገናኝተ this other person is like, hey, why don't we do this? And you're like, oh, that's fascinating, you know, like የዛሬ እንደዛ አስብ ያላረኩት የፈጠርኩት connection እዚህ ያደረሰኝ. So networking, I know I can't stress enough. Good, honestly speaking, like it can't be hey እንዲያረግልሃለሁ በኋላ እንድታረግልኝ ሳይሆን በጣም intentional መሆን አለበት፣ በጣም pure መሆን አለበት፣ በጣም ግልጽ መሆን አለበት እና it has to come from pure የሆነ ግልጽ የሆነ በጣም ንጹህ የሆነ ለሌላው ሰው ለማወቅ የመፈለግ እንትን መሆን አለበት፣ መነሻ መሆን አለበት። አለበለዚያ it might sound very transactional, and that's what that you do not want that. At least I don't want that, because and you can tell you know when someone is very transactional and he wants something from you. It's fair. I think ብዙ ጊዜ ለጥቅም የሚፈልገን ሰው ጋር ትንሽ እንትን ላንሆን እንችላለን፣ ደስተኛ አንሆንም። ነገር ግን እኛነታችንን ፈልጎ የሚመጣን ሰው ይበለጠ እንትን እናደርጋልና ወደ ሰውም ስንሄድ ያንን ደግሞ በእኛ ራሱ ብናደርገው አሪፍ ይሆናል ብዬ አስባለሁና thank you ሰላሜ። ምናልባት ስለ አንትለር በደንብ እንድትነግሪኝ ፈልጋለሁና እሱንም ምናልባት ከአሁን ኔትወርኪንግ እሱም እዛ ስገቢ ኔትወርኪንግ እንደተጠቀመሽ ገምታለሁ። in general ደግሞ አንትለር ላይ ያለሽ ሮል ምንድነው? ዳይሬክተር ነሽ አይ ነው፣ ግን as a director what do you do? እና ደግሞ ምን አይነት ስታርታፖችን ወይ ደግሞ ምን አይነት you know ኢንተርፕረነሮችን ነው የምትረዱት የምትደግፉት? ከቴክኖሎጂ የሚርቅ ሮል ላይ ነው ያለው ብለሽ ታስቢያለሽ ወይ? እንዲህ አይነት ነገሮችን ደግሞ እስቲ ነካ እናድርገውና ስለ አንትለር ትንሽ እናውራ። እሺ so Antler venture capital firm ነው። it's a VC firm. እስካሁን ድረስ አማርኛውን ስላላወቅኩት ምን ብለን እንደምንጠራው አናቃላቅም። የሚያክሰው ካለ VC venture capital ምን ማለት ነው? እዛ መሰራው so ትንሽ ባክግራውንድ ለመስጠት ያህል so እንዳልኩት venture capital firm ነው። venture capital የሚባለው ደግሞ ምን ማለት ነው? የሆነ አዲስ ቢዝነስ ላይ ወይም ቢዝነስ ኤግዚስት የሚያደርግ ካምፓኒ ካለ ገንዘብ ትሰጥና ኢኩቲ or ሼር ይኖርሃል እዛ ካምፓኒ ውስጥ period. Like that's በጣም the most basic description of a VC. ግን venture capital ስትሆን early ነው የምትመጣው። የዛ ካምፓኒ እድገቱ ገና ሳይጨርስ በፊት ነው የምትመጣው። ስለዚህ ሪስክ በጣም አለው። ገንዘብህን ነው የምትሰጠው፣ የሆነ ሐሳብና የሆነ ቲም አለ። ያንን ቲም ላይ ስለምታመን ይሄ እነዚህ ሰዎች የሆነ they're on to something ብለህ ታስባለህ። በቃ የሆነ ትልቅ 10 ጊዜ ወይ 100 ጊዜ የምሰጣቸውን ገንዘብ ሊያባዛ የሚችል ሐሳብ አላቸው። ስለዚህ ለነሱ አሁን ላይ ገንዘቤን ሰጣቸዋለሁ፣ ምናልባት የዛሬ 10 አመት ገንዘቤ 10-100 ጊዜ ተባዝቶ ይመለስልኛል ብለህ ታስባለህ። የቬንቸር ካፒታል ፊሎሶፊ ይሄ ነው። ትንሽ ልየት የሚያደርገው የኛ ቬንቸር ካፒታል ፈርም የአንትለር ምንድነው? ኤግዚስት የሚያደርግ ቢዝነስ ላይ አይደለም ኢንቨስት የምናደርገው። እንዲያውም የምናደርገው ምንድነው? ሰዎች ለምሳሌ አንተ ዛሬ አክሰንቸር ነው ያለው፣ አክሰንቸር ልትለቅ ያሰብክ ነው እና ስትለቅ ከአክሰንቸር እንትን ማድረግ ትፈልጋለህ፣ የራስ ካምፓኒ መመስረት ትፈልጋለህ፣ ግን አታውቅም ሐሳቡ you're not sure. like ለምሳሌ ፋይናንሻል ቴክኖሎጂ ላይ ማሰብ ቢዝነስ የሆነ ጋፕ ያየኸው ጋፕ አለ፣ ግን it's not really
የሆነ የተረጋገጠ ነገር ወይም let's say ፊልተር የሆነ ምንድነው የጸዳ ሐሳብ አይደለም you just have an idea ምናልባት last mile delivery ሊሆን ይችላል ምናልባት ወይም last mile የሆነ payment ሊሆን ይችላል ያሰብከው ግን you don't have any idea and you need somebody else like ሌላ ደግሞ አንተ ደግሞ ይሄ ሶሉሽን የምታስበው ሶሉሽን ደግሞ ወይም ያሰብከው ቢዝነስ በጣም ጠንካራ የሆነ ቴክኖሎጂ እንትን ያለው ባክግራውንድ ያለው ሰው ያስፈልጋል ከዛ እኛ የምንፈልገው እንደዛ አይነት ሰው የሆነ ሰው አንደኛ ማንነቱን የሚያውቅ ሁለተኛ ጥንካሬውን የሚያውቅ ሶስተኛ ድክመቱን የሚያውቅ አራተኛ ምን አይነት ሰው አብሮት እንዲሰራ እንደሚፈልግ የሚያውቅ ሰው አምስተኛ ምን አይነት ቦታ ላይ ቢዝነስ ለመስራት የሚፈልግ እንዳለ ግን አያውቅም ማለት የተሰራ ሐሳብ ሳይሆን የሀበን አይዲያ ግን እርዳታ ትፈልጋለህ ከኛ እና እንደዛ አይነት ሰዎች ነው የምፈልገው ሶ እንደዛ አይነት ሰዎችን እንሰበስብና ለምሳሌ የአፍሪካ ቢዝነሳችን ከተጀመረ 2 አመት ሆኖታል ኤግዛክትሊ 2 አመት actually August 5th 2019 የጀመርነው ሶ የዛሬ 2 አመት ከ2 ቀን አካባቢ ነው የጀመርነው እና በአንድ ባች በየ6 ወሩ አዳዲስ ባቾች እንቀበላለን በየባቹ ከ30 እስከ 40 ሰው እንቀበላለን ኢንዲቪጁዋልስ ግዴታ ቢዝነስ ሐሳብ አያስፈልግም ግን ቢዝነስ የመስራት ፍላጎት ግን ያስፈልጋል እንደዚህ አይነት ሰዎችን ተቀብለን እነዚህ ሰዎች 3 ወር አላቸው ወይም ከ2 ወር ከግማሽ እስከ 3 ወር አላቸው ጊዜ ጆይን ካረጉ በኋላ ፕሮግራሙ ልክ ከተጀመረ በኋላ ከ2 ወር ከግማሽ እስከ 3 ወር ባለው ጊዜ ውስጥ አንደኛ ቡድን መመስረት አለባቸው ካለው ግሩፕ ውስጥ ሰው መርጠው እኔና እንትና ግሩፕ ነን ብለው ይነግሩናል አንደኛ ያ ቡድን ሲመሰረት ደግሞ እንትን መሆን አለበት ያላቸው ችሎታ ምንድነው የሚመጣጠን መሆን አለበት ሁሉም አንድ አይነት መሆን አይችሉም ወይም እንደዛ ከሆኑ ትንሽ ጥያቄ ያስነሳል ምክንያቱም ምንፈልገው የተለያየ አይነት ግን ጥሩ የሆነ ኮምፕሊመንት የሚያደርግ የሚደጋግፍ አይነት ችሎታ ያላቸው ሰዎች ቡድን እንዲመሰረቱ ነው የምንፈልገው እንደዛ እንዲያደርጉ ደግሞ እርዳታ እንሰጣቸዋለን ከዛ በኋላ ደግሞ እንደዛ ቡድን ከመሰረቱ በኋላ ደግሞ ሐሳብ የሚያመጡት የቢዝነስ ሐሳብ እሱንም እንደግፋቸዋለን የሚያመጡት የቢዝነስ ሐሳብ it could be anything እውነት ለመናገር የራሳቸው ቢዝነስ ነው ዞሮ እኛ ኢንቨስተሮች ነን በኋላ ላይ ኢንቨስት ማድረግ ነው እንፈልገው ገንዘባችን ግን የኛ ጥቅም ምንድነው አትሊስት መንገድ እንከፍትላቸዋለን እንነግራቸዋለን ይሄን ካሰራችሁ እኛ ኢንቨስት ልናደርግ እንችላለን ይሄን ካልሰራችሁ ደግሞ እኛ ኢንቨስት የምናደርገው እንደዚህ አይነት ሐሳቦች ስለሆነ ምናልባት እኛ የእናንተ ትክክለኛ አይነት ኢንቨስተሮች አይደለም ስለዚህ ምናልባት ሌላ ሰዎችን አስተዋውቃችኋለን ብለን እንነግራቸዋለን ግን ከመጀመሪያ ቀን ጀምሮ ማለት ነው ሶ ይሄ ይረዳቸዋል ለማሰብ ምን አይነት ኢንቨስተር ምን አይነት መንገድ መከተል ለሚፈልጉ ቬንቸር ካፒታል አይነት መንገድ መከተል የሚፈልጉት ወይስ የእርዳታ ድርጅት መንገድ መከተል የሚፈልጉት ወይስ ምናልባት ባንክ ሄደው ብድር መበደር ነው የሚፈልጉት whichever they የፈለጉት መንገድ መሄድ ይችላሉ እኛ እዚህ ያለን ነው እነሱን ለማገዝ ነው ዞሮ እና አግዘን ደግሞ ለኛም ይሁን አይነት ኢንቨስትመንት ለማግኘት ነው የምንፈልገው ሶ እንደዛ አድርገን መንገዱን በደንብ እየመራናቸው 3 ወር ሲደርስ ወይም 2 ወር ከግማሽ እስከ 3 ወር ባለው ጊዜ ውስጥ መተው ተመልሰው ለኛ ያሰቡትን ሐሳብ ምን ማድረግ እንደሚፈልጉ ለምን ያን ማድረግ እንደሚፈልጉ ምን ያህል የቢዝነስ ሐሳብ ምን ያህል ትልቅ ገበያ እንዳለው ምን ያህል ሊያድግ እንደሚችል ወዴት ሀገሮች ሊያድግ እንደሚችል ለምን እንደዛ እንደሆነ ምን አይነት ቫሊዴሽን እንዳላቸው እንደዛ ደግሞ በአየር ላይ የነገሩ እንዳልሆነ ገበያ ላይ ወጥተው ደግሞ ያለውን የከስተመራቸውን ፊድባክ ደግሞ ማሳየት እንዳለባቸው እና why we should invest አሁን ለምን ገንዘብ መስጠት እንዳለብን ያሳዩናል
so እንደዛ ባደረጉ ጊዜ እንወስናለን ለዚህ ኢንቨስት እናድርግ አናድርግ የሚለውን ዲሲዥን ማለት ነው ከዛ እንወስናለን so ኢንቨስት ካደረግን ቀጣዩ ስቴፕ የሚሆነው ብሩን ለመስጠት መጀመሪያ ካምፓኒ መቋቋም ይኖርበታል ስለዚህ እሱን ሎየሮች አሉን እንደገና ይሄንን ኢስታብሊሽ ለማድረግ የሚያግዙ ካምፓኒዎች አሉ ከኬንያ ውስጥም አሉ አሜሪካ ውስጥም አሉ እሱን እናገናኛቸውና ቢዝነሱን ኢንቲቲዩ ቋቋማል ከዛ በኋላ ገንዘብ እንሰጣቸዋለን ያንን ገንዘብ ደግሞ ይዘው ከዛ እናገዛቸዋለን እንዴት አድርገው ያን ገንዘብ ተጠቅመው ያሉንን ነገር ከዚህኛ ጋር ፒች ሲያደርጉ ያን ሐሳቡን ሲነግሩን ምንም መሬት ላይ ያለ ነገር የለም ሐሳብ ነው ሐሳብ ሆኖ ግን ውጪ ወጣው በአትሊስት በሐሳብ ደረጃም ቢሆን ወደፊት ሊገዟቸው ከሚችሉ ደንበኞቻቸው ያገኙት እንትን አለ ፊድባክ አለ እሱን አይተን ነው እንደገና እነዚህ ሰዎች እንደ ሰው ጠንካራ ናቸው ወይ ብለን እሱን አስስ እናደርጋለን so እንደ ቬንቸር ካፒታል ካምፓኒ ዓለም ላይ ማለት ይችላል ግን ለአትሊስት አፍሪካ ውስጥ በእርግጠኝነት እንደኛ በጣም በዚህ ደረጃ በሐሳብ ደረጃ ኢንቨስት የሚያደርግ ቬንቸር ካፒታል ካምፓኒ የለም እና እንደምታውቀው በጣም ሪስኪ ነው በጣም ማለት ነው ምክንያቱም we're investing in somebody's potential like we don't know people could be messy like the moment you give them the money ሄደው ሊበተኑ ይችላሉ ግን essentially we're investing in a potential ከዛ እሱን ገንዘብ ከሰጠናቸው በኋላ $100,000 ነው ኢንቨስት እናደርገው ከዛ በኋላ we'll see እንዴት አድርገው ፑሽ እንደሚያደርጉ ድረስ እንደሚሄዱ ምናምንና እስካሁን እንግዲህ 2 አመት ሆኖናል እንዳልኩ 4 ባች እንደዚህ አድርገናል እስካሁን 13 ካምፓኒዎች ሐሳቦች ላይ ኢንቨስት አድርገናል 13 ሐሳቦች ወደ ካምፓኒነት ተቀይረዋል ከ13ቱ ውስጥ አንድ ካምፓኒ $1.4 ሚሊዮን ከኛ ውጪ ያለ ኢንቨስትመንት ሬዝ አድርጓል አግኝቷል በየወሩ $100,000 በላይ ገቢ ያስገኛሉ ካምፓኒያቸው ሌላ አንድ ካምፓኒ በሌላ ትልቅ ካምፓኒ ተገዝቷል እሱም አንድ ትልቅ ውጤት ነው ለኛ ምክንያቱም ይሄ ካምፓኒ ኤግዚስት አያደርግም ነበር የዛሬ 2 አመት እኛ የሰራነው ካምፓኒ ነው ሌሎች 2 ካምፓኒዎች በደንብ ካሽ ፍሎ ፖዚቲቭ ናቸው እንደገና ኢንቨስተሮች ኤክስተርናል ኢንቨስተሮች አግኝተዋል አንድ ካምፓኒ በጣም በቅርቡ አዲስ ኢንቨስትመንት ዘግተዋል ከሲሊኮን ቫሊ ከሚገኝ ትልቅ ቬንቸር ካፒታል ካምፓኒ so that's exciting so የነሱ አንድ ሰዓት አልፈጀም ኢንቨስትመንት ክሎዝ ያደርጉ so አሁን በፍጥነት ኢንቨስትመንት ዲል ካምፓኒ ናቸው እና አንድ ካምፓኒ ተዘግቶብናል because ኮሮና መጣ ልክ ቢዝነሳቸውን ላንች እንዳደረጉ አግቱ በሙሉ ተዘጋና የነሱ ቢዝነስ አይዲያ ደግሞ በጣም ከሰው ጋር የሚያገናኝ ዶር ቱ ዶር የሚሄድና በጣም is very like human interactive ነበርና ምንም ማድረግ አልቻሉም the entire model depended on humans so እነሱ unfortunately አሁን ተዘግተዋል which is fine I mean like failure ያለ ነገር ነው we calculate this in our projections so it was never a surprise አልነበረም but unfortunately እነሱ ተዘግተዋል በለሌሎቹ አዲስ 13 ነው ያልኩ 3ቱ አዲስ ናቸው የዛሬ ሳምንት ነው ኢንቨስት ያደረግነው so ገና በጣም they're the newest portfolio that we have but እስካሁን failure rateaችን እንግዲህ አንድ ካምፓኒ ነው so that's fine I guess it's not like የኢንቨስትመንት ዲሲዥን ችግር ሳይሆን it's just የወርልድ ያለፈችበት ዓለም ያለፈችበት ችግር ስለሆነ that's just a collateral I guess it's just sad because እኛ ኢንቨስት የምናደርገው ሰዎች ላይ ነው ሁሉ ጊዜ የምንለው ነገር አንተለራው ዌብሳይት ላይ ምትይ we invest in people that's our tagline like ሁሉ ጊዜም ቢሆን ሰዎች ላይ ነው ምክንያቱም በሁለት ወር ውስጥ ሐሳቡ እንደሚቀየር ታውቃለህ like ይሄ ሐሳብ it might sound great right now but 3 months down the line ሌላ
ታሪክ ውስጥ እንደሚገባ ታውቃለህ ግን what we invest in like strong teams strong individuals and strong teams so አሁንም ቢሆን yeah we want to make sure we invest in the right people ምናምን ግን አንዳንዴ ደግሞ ማታስበው ነገር ይመጣ እንደ ኮቪድ አይነት አገሩን በሙሉ ዓለሙን በሙሉ ቀጥ የሚያደርግ ነገር so what can we do yeah thanks ሰላም በጣም ደስ በሚል መንገድ ነው የገለጽሽው በጣም ለኔ ክሊር ነው አሁን I hope ለኦዲየንሳችንም ያ ክሊር ነው ብዬ አስባለሁ የኔን ጥያቄዎች እየጨረስኩ ነው አንደኛውን ጥያቄ መጨረሻ ላይ ምናልባት ጊዜ ካገኘንና ብዙ ጥያቄ ከኦዲየንስ ከሌለ እሱን ጠይቅሻለሁ it's a general kind of question ስለዚህ እሱ ለበኋላ ላቆየው ጥያቄ እንግዲህ ኦዲየንሳችን እንዲጠይቅ የእጅ ማንሳት እንትኑን turn on አድርጌዋለሁ ስለዚህ ኦኬ ሮቢ go ahead please አንድ ጥያቄ ነው እሺ ሮቢ ከይቅርታ ጋር thank you so much hi እንዴት ናችሁ hi everyone in this room hi ሰላም እንዴት ናችሁ so የኔ before I go my ጥያቄ ከመጠየቅ በፊት ከሰላም ጋር የተገናኘ ነው I think it was 2 years ago like የኛ co-working space ሊከፈት ሲል Seedstars እንትን ተባብለን ነበር like kind of like in the partnership ምናምን ለመፈራረም ነበርና ከሱ በፊት ማማከር ስለነበረብኝ ሰላምን እንትን ብያት ነበር እና she gave me a good advice that really changed the whole እንትን ማለት ነው and that was a really good advice you gave me Salam thank you for that hope you remember me ካስታወሽኝ አላውቅም Salam I do yeah okay okay so my question basically would be also antler ከሱ በፊትም የሰማሁሽ ነበር your experience ከድሮ ጀምሮ so እነዚህ multinational companies ከውጭ ሀገር የሚመጡት venture capitalist or different funding የሆኑ እንትኖች CFIS research እና USAID ወጣ research ካያችሁ አላውቅም ወጥቷል አብዛኞቹ the holistic view የኢትዮጵያ የሚያሳየው like ማናቸው funding partners ማናቸው the players in the sector ምናምንና እዛ ላይ ብዙ አሉ እና የገለሻቸው ማንቺ ተገልጿል እዛ ላይና basically the question I have is እነዚህ local resources local capacity not just like in a talent way but more of like aggregating local resources like local እንትኖቹ ባንኮቹ ሳይሆኑ more of a local ሰዎቹ እንዴት ነው aggregate አድርገን እነዚህ ፕሮጀክት ላይ mentality የሚቀየረው like how do you advise both the perspective from Yanchi perspective and from the perspective of investors and not from the perspective of like policy making how do you really make them believe in startups that to the point that ወዲያው እንትን እንደሆነ ማለት ነው more support እንዲሰጧቸው ከፕራይቬት ሴክተር ሊሆን ይችላል ከመንግስት already ጥሩ ኢኒሺየቲቭ ሄዷል the last 3 years that's very good እየተሻሻለ ነው በጣም ለሁላችንም it's going great ግን more from the private sector ስታዩ ሰላም could be from ሌላ አፍሪካ ሀገር እንትን you travel እንዳልሹ which is በጣም one of the things I want to do too there's like 50 countries in Africa so ከነሱ ስታችሁ more the private sector like something you can apply here on that side በምን ታያለሽ yeah thank you yeah I think I don't know like I ultimately it's all about success like and not it's all about defining what success means right so as a venture capitalist let's say right now I mean I wear different hats when I put my venture capitalist hat
ultimately the numbers are what matter. And now the numbers aka means the money. እና ምን ያህል ገንዘብ ሊሰራ ይችላል ይሄ ሐሳብ ምን ያህል ገንዘብ እየሰራ ነው አሁን ላይ እስከመቼ እስከየት ሊሄድ ይችላል essentially that's what you're looking at እና በተለያየ መንገድ ያንን ነገር ለመረዳትና proof ለማድረግ ትሞክራለህ I think we need to be more both the private sector and beyond government and beyond other policymakers ultimately like we need to have a very clear criteria as to how we define success now yan definition clearly kawaken it makes it easier it's not going to change every now and then and it's how ሌላ ነገር ሌላ አንተ ስታው ሌላ ነገር ሌላ ሶሲያው ሌላ ነገር ሊሆን አይችልም እና እንደ venture capitalist ካሰብከው ገንዘቡ ነው like ይሄ ሀሳብ it's fantastic it's great it's going to change lives is this making money is it possible to grow like ይሄ ነገር ከአዲስ አበባ ወጥቶ 14 ክፍለ ሀገር መሄድ ይችላል ወይ አይችልም ከ14 ክፍለ ሀገር ወጥቶ 54 ሀገር መሄድ ይችላል አፍሪካ ውስጥ አይችልም ከሱ ወጥቶ ዓለም ላይ መሄድ ይችላል የሆነ you start defining your kind of I guess like criteria and benchmarks but clearly I think at least Ethiopia what we don't have is that አንዳንዴ አናቅም ራሱ ምንድነው requirementቱ በትንሽ ነገር celebrate የሚያደርግ ሰው ታገኛለህ ወይ ትንሽ ነገር ሲሰራ በቃ ዓለም የተቀየረ ይመስል ነገሮች ሲወደሱ ሲደሰት ሰው ሲያታለ which is fine it's fine I don't have any problems with it ግን እውነት you know multi-billion dollar company ያሰብን ከሆነ then we need to be more harsh አለ አይደል የሆነ በጣም strict የሆነ criteria ማበጀት ይኖርብናል እሱ ነው ማየው ማለት ሌላው ማገር እንግዲህ እስካሁን ካየኋቸው ካምፓኒዎች በአጠቃላይ ወይ አብሬያቸው ከሰራኋቸው ቬንቸር ካፒታል ፈርሞች ወይ ስታርታፖች ሳስተያይ በቃ ይሄን ድሮ እኔ like እውነት ለመናገር በትንሽ ነገር ደስ ይለኛል ይሄ በጣም ደስ ይላል 10 ሰው ቀጥሯል ይሄ ስራ fantastic then አሁን ሌላው ዓለሙ ላይ ስትወጣ 100,000 ሰው የሚቀጥር ስራ ካለው ሰው ጋር ስታወራ እንዴት ነው 10 ሰው የሚቀጥር ሰው ጋር ስራ እየሰራው ነው ብለህ ብታወራ you know so I think the most important thing is success and define ማድረግ ያስፈልገናል define ስናደርግ ደግሞ በግልጽ መሆን አለበት it can't be እንደዚህ you know hey buzzword ምናምን hey በጣም ዝም ብሎ entrepreneurship ወይ job creation ምናምን ብለን አይደለም it needs to be clear how many jobs at what capacity how much money is this business going to make 100,000 ብር ነው የሚሰራው 1 ሚሊዮን ብር ነው 100 ሚሊዮን ብር ነው 1 ቢሊዮን ብር ነው ምን ያህል ነው ሊሰራ የሚችለው ፖቴንሻሉ ምን ያህል ነው ፖቴንሻሉን ሪያላይዝ ለማድረግ እውነት ለማድረግ ምን መደረግ አለበት ምን ያስፈልጋል ህግ መቀየር አለበት ያለው ህግ ያሰራዋል እንደዛ ለመድረስ ካልሆነ ምን ማድረግ እንችላለን ህግ ችግር ካለ ወይ ፖሊሲ ችግር ከሌለበት ፋይን ታለንት አለ ወይ እንደዚህ እንደማድረግ የሚያስችል በቂ የሆነ ሰው አለ ወይ እናገኛለን ሰው ካልሆነ የሚያስፈልገው ኢንፍራስትራክቸር ያስፈልገናል ምን አይነት ኢንፍራስትራክቸር በየቀኑ ኢንተርኔት የሚዘጋ የሚከፈት ከሆነ መስራት ያስችለናል አንችልም ካልሆነ ይሄን ነገር ሾርትከት ማድረግ እንችላለን በሌላ መንገድ መስራት ይቻላል አይቻልም እሱን ማወቅ አለብን ማን ነው የሚሰራው ይሄንን ነገር ማን ነው ሊድ የሚያደርገው ምን አይነት ዕውቀት ያለው ሰው ያስፈልጋል ይሄንን ለማድረግ ሌላ ምን ያስፈልገናል ይሄን በጣም እያንዳንዱ ነገር ማለት ነው በግልጽ መቀመጥ አለበት it can't just be you know በዘፈቀደ የሚባለው ቃል በጣም መዘፈቀላቀዋል ሰው ተሞደው ቃል so ግልጽ አንድ ነገር I think ብዙ ችግር ያለው yeah I understand ሰላም እንትን ሌላ ደግሞ of course ላልኩት ነገር ምንድነው more ለመጨረሻ ለማጠቃለል finished after this እነዚህ ባንኮች 5% ለአይዲያ ምናምን ኢንቨስት አድርጎ ተብሏልና እየጠየቅን ነበር አብዛኞቹ ባንኮች ለማንም ኢንቨስት ለማድረግ ማንም አልጀመረም እስካሁን ግን በፖሊሲ ደረጃ ተጸድቋል አይዲያስ ማለት እንደ intellectual property patents ምናምን 5% የበጀታቸው የፋይናንስ የሚያደርጉት ናሽናል ባንክ አስገድዷቸዋል እና ይሄ
it's a really good thing እና አንቺ እንዴት ታያለሽና from my side is a really good thing ካረጉት ማለት ነው እስካሁን ያረጉት ነገር የለም Yeah. We gotta, I mean, it's great. I guess we'll have to see, no? Katasaka arif no, because we have to invest in local talent and local ideas and innovations. ግን እስካሁን ከባዱ ነገር እሱ ነው የነበረው because እስካሁን ድረስ ብዙ አሁን ያለሁት ኬንያ ነውና ኬንያ ውስጥ እንኳን ብታየው ማለት ነው አብዛኛው ብር ገንዘብ የሚመጣው ከኬንያ ውጪ ካሉ ኢንቨስተሮች ነው አብዛኞቹ ኬንያ ውስጥ ያሉ ሀብታም ሰዎች ወይም ሀብታም ካምፓኒዎች የሀገራቸው ሰው ላይ ገንዘብ ኢንቨስት አያደርጉም ሶ እሱም እኛ ሀገር ደግሞ በህግ መሰረት እንደዛ ከተደረገ ጥሩ ነው ግን I don't know እየተሰራ ነው አይደለም አላውቅም እሱ ቢሆን ጥሩ ነው I support it በደንብ Thank you, Robbie, for the question. I think the Pan-African Collective ጥያቄ ያለው ሌሎቻችሁንም ኢንከሬጅ እናደርጋለን ወደዚህ መምጣት ካልፈለጋችሁ ምናልባት በቴክስት ልትልኩልን ትችላላችሁ Pan-African, please go ahead. Hi, thank you for the for the opportunity, for the stage, and for the discussion. I think I was listening for a while now. I think my question would be, what? So I know you're in venture capital, because I'm very like my thing is when I think of Africa and the potential of Ethiopia, and we have a big population, 117 million people, under 30 years old, and then of course. A lot of people there's some people with degrees, they don't have a job. So we have a lot of potential. Of course, we need power to, infrastructure, of course, civil unrest, all that is put into factor. But when I think of the continent of Africa and, outside, venture capital, angel investors, Sibal, like, I wanted to see what you thought about this. How can, because I want to see Africa be self-reliant, self-sufficient. And a lot of times I'll see outside VCs or angel investors, they'll come in, but then like the indigenous angel investors or VCs, it's not really it's not a strong culture in Africa yet. Or we can take it back home, Ethiopia. So how would you say, because I love to see like VC or like any angel investors or, tech startups that are like, owned or invested by Africans. So that's a challenge I always like to pose to people. So like, where do you see that? Because, do you think that's happening? And how do we make sure people don't take advantage of Africa? Because sometimes I think for people it's just a profit. And yes, it's a lot of people it's for profit, but they're not here to transform Africa. A lot of times they're just there to take. So I just want to make sure Africa gets what she needs, and be self-reliant. So, yeah. Sorry, I know that's probably a big question. No, it's a good question, and it's necessary as well that we have this conversation. So I guess like the short answer is that yes, this is happening, like at least slowly. Like I said, I am currently based out of Kenya, and there are a few local VCs that are specifically looking to invest in locally founded companies, locally owned companies, specifically looking for Kenyan founders, Kenyan-led founders. So it's fantastic, right? Like it was not the case in the past 10 years, let's say. It's been very heavily skewed towards like Western founders that are coming here and building their quote-unquote African companies and all of that. And there's a lot of backlash towards that recently as well. እና like so ስለ ኢትዮጵያ ደግሞ ስናስብ ገና ነው እኛ እንደ አትለር ኢትዮጵያ ነው መሆን የፈለግነው መጀመሪያ ግን
ቬንቸር ካፒታል የሚል የስራ ዘርፍ የለም በህጉ መሰረት ሶ ኢቨን የህግ ላይሰንስ ለማውጣት ብትሄድ አይቻልም የለም ኢንቨስተር ማለት አንድ ካቴጎሪ ነው ያለው ኢንቨስተር ደግሞ ማለት የሆነ ሰው መጥቶ በገንዘብ ሰጥቶ የሆነ ነገር ፊዚካሊ ታንጂብል የሆነ ነገር ላይ ኢንቨስት የሚያደርግ ሰው ነው ወይ መሬት ሊሆን ይችላል እርሻ ሊሆን ይችላል ፋብሪካ ሊሆን ይችላል እንደዛ እንጂ የሆነ ሰው ሐሳብ ላይ ኢንቨስት ላርግ ገንዘብ እየሰጠችው ይሄ ሰውዬ ያስበው ሐሳብ በጣም ጥሩ ስለሆነ ገንዘብ ሰጠዋለሁ የሱን ካምፓኒ ግን 10% መውሰድ ፈልጋለሁ ብል አልችልም አሁን ባለው ህግ መሰረት which is unfortunate which is very unfortunate ግን ይሄ ነገር ችግሩ ምንድነው ክልከላው ያለው ለውጭ ሀገር ኢንቨስተሮች ነው ለሀገር ውስጥ ሰው ላለ ሰው በጣም ቀላል ነው እና ደግሞ እንደዛም ቀላልም ስለሆነ አንዳንድ የሀገር ውስጥ የተመሰረቱ ካምፓኒዎች እየወጡ ነው ለምሳሌ ማነው አዲስ አበባ ኤንጀልስ የሚባል ግሩፕ አለ they're an angel investment group pretty prominent individuals that have had experience የራሳቸው ቢዝነስ የመመስረት የሚሆን ሌሎች ቢዝነሶች ላይ ኢንቨስት በማድረግ so it's like that conversation is happening እንደዛ አይነት አዳዲስ ነገሮች እየመጡ ነው so I have ጥሩ እንትን አለኝ ስሜት አለኝ ለወደፊት ብዙ ችግር አለው አለ መቀየር ያለበት ብዙ ነገር አለ በጣም ብዙ ምክንያቱም እኔ አሁን ከኔ እንኳን ሆኜ ስንትና ስንት ሰው ነው በሳምንት 1-2 ቀን ኢትዮጵያ መሄድ እንፈልጋለን የሚለኝ ሰው አላጣም ኢትዮጵያ መሄድ ፈልገን እዛ ኢንቨስት እናደርግ እንፈልጋለን ያ ሁሉ ሰው ይዛችሁ ታንቋል በቃ አገሩ የሆነ they call it this the sleeping giant አይደል like ያ ሁሉ ሰው ተቀምጧል የሆነ ነገር ፖቴንሻል አለ how do we get there so አሁን ላይ ብዙ የለም specifically ለኢትዮጵያ አፍሪካ ውስጥ to be honest ነገሮች በጣም እየተቀየሩ ነው በጣም ማለት ይሄን አመት እንኳን ከገባ 3 ዩኒኮርን ስታተስ ያለው ካምፓኒ ዩኒኮርን for those of you who don't know maybe if you're here $1 billion value ያላቸው ካምፓኒዎች fully owned and built from scratch by Africans have been built ይሄን አመት ብቻ so things are changing so fast this venture capital space innovation space is moving fast በተለይ technology ላይ financial technology in particular so things are moving very fast ያ ግሩፕ አጠቃላይ ያለው population ያለው ህዝብ በጣም ወጣት የሆነ ህዝብ ያለበት ነው ቴክኖሎጂ እየገባ ያለበት ፍጥነት በጣም ትልቅ ነው I guess ፈጠራ በጣም ብዙ እየመጣ ነው እና it's a like I don't know ምን ያህል በጣም ኤክሳይቲንግ ጊዜ ነው አፍሪካ ውስጥ ለመሆን ይሄን ያህል ነገሮች ለማድረግ unfortunately Ethiopia it's lagging for sure and አንድ ሰዓት ከ40 ደቂቃ ነው የሚፈጀው ከኬንያ ከናይሮቢ ወደ አዲስ አበባ ለመሄድ ግን ያለው ልዩነት አይደለም but I'm hopeful like things change fast ጊዜ ይወስዳል of course ነገሮች ለመቀየር ግን እኛም በራሳችን ፔስ ነው በራሳችን ፍጥነት ነው እየሄድን ያለው እንደ ሀገር እንደ ህዝብ እንደ I guess እንደ ኤንቲቲ so ገና even ይሄ ቴልኮ ላይሰንስ መፈቀዱ አዳዲስ ፕሌየሮች መምጣታቸው ራሱ ትልቅ ነገር ነው እሱ ደግሞ አሎክ የሚያደርገው ነገር የሚከፍተው ነገር ብዙ ነገር አለ ብዬ አስባለሁ ስለዚህ አዲስ ነው አዎ ገና ነው በጣም ገና ነው ግን በዛው ልክ ደግሞ በጣም ብዙ ኦፖርቹኒቲዎች አሉ ስለዚህ እሱን አይናችንን ከፍተን ማየት በጣም ይሁላችንም ስራ መሆን አለበት ብዬ አስባለሁ because there are so many things that are coming እና በዛው ልክ ዌስተርን ያሉ ሰዎች ደግሞ ይሄን ነገር ስለሚያውቁ ሁሉ ጊዜም ከሁላችንም በላይ ቀድመው ያሉት እነሱ ናቸው so I guess it's back to the ball is on our side we have to decide how we want to engage ገንዘባችንን ማስገባት እንፈልጋለን ወይስ አንፈልግም ወይስ how do we want to engage so that's up to us to see በጣም የሚገርም ጥያቄዎች ነበሩ ሮቢን ተፓኒ ፎር አፍሪካንም በጣም እናመሰግናለን ሰላም የሚገርም መልስ ነው እየመለሽልን ያለው ኢዩኤል አለ እንግዲህ ኢዩኤል please go ahead
Okay, thank you, Tafari. Salami and Deepnesh. For everyone, Salam is my closest friend. I think it's been like 15 years. ከኮሌጅ ጀምሮ ነው የምንተዋወቀው ነው። One thing I wanted you to comment on is I think ከዚህ በፊትም አውርተንበታል መሰለኝ. Like most of like innovators, startups in Ethiopia በተለይ it's like despite of now. Like most of innovators in most of the world ከዩኒቨርሲቲ ከምናምን ነው የሚወጣው። ግን እኛ ጋር ያሉት የሆነ ያህል ሰፖርት የለም። Most of our education system is more into can you do the number, can you get the values. There is no holistic approach. Even sometimes entrepreneurial courses በመጡበት ጊዜ it's more like read them, know what it is. ግን ከዛ በኋላ ምንም ነገር የለው. And I want you to comment like from all the experience you have seen how to start a business, how people come into the business and how they become successful. What needs to change so that the next entrepreneurs Africa ወጥተው ለአፍሪካ it's not like some of the new startup companies trying to model like outside world America alone business model like እዚህ የሰራውን አይነት ፕሮዳክት ወደ አፍሪካ ማምጣት ብቻ ሳይሆን ከዛው ሀገር ወጥቶ ራሱ ቢዝነሱን ከዛው በኢትዮጵያ ውስጥ ባሉ ተማሪዎች ኢኖቬት ተደርጎ ወደ ስታርታፕ እንዲሄድ how do we need to change our curriculum, our schools? I think that's the thing I want you to talk about. Thank you. Yeah. መጀመሪያ ተፈሪ like next time ዩኤልን ማምጣት አለብን። Definitely. ቴክስቸር ማውራት አለብን። Definitely. ስንት ሌሊቶች ላይብረሪ ሜን ላይብረሪ ቸክል እንደኖር እግዚአብሔር ነው የሚያውቀው። And he's doing great. Abela, his twin brother, they're doing great. So awesome to hear from you, Tia. So honest ለመናገር so the curriculum wise, of course, like, and they know we need to have room for failure and for experimentation, which we don't have. And you can ይሄንን ኢንተርፕሬት ማድረግ ይቻላል በብዙ መንገድ። ምክንያቱም ይሄ ሀብታም ሀገር ችግር ነው። ምክንያቱም it's not by accident that a lot of innovators and entrepreneurs in the poorer countries, let's say, are not necessarily the elites, you know. So ብዙ ሰው በቃ መፈናፈኛ ሲያጣ የሚበላው ሲያጣ ሄዶ ገንዘብ የሚያገኝበት መንገድ ይፈጥራል, unfortunately, versus when you go to the richer countries, whether you know Western Europe or the US or you know even Asia is now upcoming in this market. I think as a curriculum, yeah, like I said, afford ማድረግ ከተቻለ encouraging people to experiment and just become problem solvers, not following formulas from you know innovators from I don't know 1800s. ግን እንደ አገሩ ማለት ነው. How can you solve problems? What if you are challenged with this challenge or with this problem? What are the ways that you can go around to come up with a solution for this, which we don't have? I think that would already transform a lot of things in the country and in the continent. So problem solving mentality, like ትምህርት ቤት ማለት ሄዶ ሸምድዶ ፈተና ተፈትኖ አንደኛ ሁለተኛ ሶስተኛ ወጥቶ ወደ ቀጣዩ ክፍል ለማለፍ ብቻ ሳይሆን እያንዳንዱ የምንማረው ነገር ለምን እንደምንማረው እኔ ለምንድን ነው እኔ አሁንም ድረስ ማቅምል ነገር ሂሳብ የሚባል ትምህርት በጣም ነው የምጠራው፣ ፊዚክስ የሚባል ትምህርት በጣም ነው የምወደው። why can I just study physics? I don't know. Then because there's no room for us to like chase our dreams and passion. የሆነ እንትን አለ ፎርማት አለ እዛ ውስጥ ሁሉም ሰው ማለፍ አለበት, which is such a waste of talent አይደል? So I wish honestly in the curriculum I wish we have more room for people to experiment what they like, what they're good at, what they're passionate about, what they want to do with their lives, and then just go for it and not shaming people for wanting to be whatever they want to be. Like you know how it is, like engineer ስትሆን በጣም እንትና ልጅ እኮ engineer ነው, wow amazing.
ዘፋኝ ስትሆን እንዴት ዘፋኝ ይኮናል ትባላል until you start making money when you start making money እንትና እኮ እንትና ልጅ ነች you know so success in ቅድም ያልኩት ነገር አለ like we need to redefine in the society in the ህዝብ እንደ ሀገር እንደ አህጉር success የሚባለው ነገር define ማድረግ አለብን አንደኛው ሁለተኛው we should be less judgmental on people's choices like why are we so we're very like intrusive when it comes to other people's choices like በጣም ከሚያስፈልገው በላይ ስለሌላ ሰው business ውስጥ ገብተን የምናደርገው ነገር አለና that shouldn't be the case like 110 million ሰው ያለበት ሀገር ውስጥ why don't we need as many people as possible with as many diverse backgrounds as possible like we should want that in fact that's what we should strive for like so that we're not like you know 100 million so አንድ አይነት ሀሳብ የሚያስብ ሰው ለምን እንፈልጋለን ግን አሁን ያለው system curriculum ብትል by design or society ራሱ ቢባል ሁሉም ሰው everyone has to be in that box እና ከዛ box ትንሽ ስትወጣ you know you're othered ወይም እንደዛማ ይሄ ምንድነው አያስፈልግም አይ በቃ you have to be like this እንደዛ ካላሁንክ you're not successful ሚል ነገር አለ በጣም limiting የሆነ በጣም suffocating የሆነ space so I wish we have more room for experimentation I wish we have more room for failure for people to just follow their bliss and passion and their skills ግን ያው again this comes down with እንደዛ ለማድረግ ሀብታም ሆነ ያስፈልጋል ምክንያቱም ያንዳንዱ ትምህርት ቤት የያንዳንዱ ሰው passion እና የያንዳንዱ ሰው wildest dreams accommodate ማድረግ አይችልም ስለዚህ that should be in a form where we can you know manage merge የሚደረጉ ታለንቶች ካሉ ወይ ፓሽኖች ካሉ እንደዛ ያደርግን ካልሆነ obviously it will be very difficult ያንዳንዱን individual passion and dream you know support የምናደርግበት ግን at least room ቢኖር ጥሩ ነው so then we don't have to like everyone doesn't have to be exactly the same not everyone has to be the same we shouldn't be tested with the same exams we shouldn't be you know put in front of the same kind of teacher that you know እኔ መዋኘት የምፈልገው አንተ ዛፍ መውጣት የምትፈልገው like why are we being tested the same way like it shouldn't be like that ግን again like የኢትዮጵያ ብቻ ነገር አይደለም ይሄ even continentally even in the world በጣም challenge ነው ይሄ በዛ መሃል ብዙ ታለንት ያለው በጣም ብዙ ለሀገሩ ለህዝቡ ለአህጉሩ ብዙ ነገር ማድረግ የሚችል ሰው ይጣፋል because you're being tested on things that you don't like or you don't care about or you're not good at so it's just the space that was created does not create room for you as an individual so I wish that we have more space በጣም ኢንሳይትፉል የሆነ ጥያቄ ነው I guess ራሱ ሰፋ ያለ ዲስከሽን የሚፈልግና ሰፋ ያለ ትራንስፎርሜሽን የሚጠይቅ አይነት እንትን ነው it's from you know the past experienceአችንን ስናወራ ፈልገን ያልገባንባቸው ፓዞች ብዙ አሉ ይሄ ነው በቃ this is the only path ተብለን ያለፍንባቸው አሉና ምናልባትኛ በራሳችን ፈልገን እንደምንም ተጣጥረን የሆነ ቦታ ላይ ደርሰናል ግን the next generation should not be forced to you know to go through all that trouble to find their you know career and I guess it's a discussion that needs to be have in the larger scale the national level አይነት ነገር ቢያስባለሁ ዩኤል እንደ ነው ጥያቄው ተመልሷል ወይስ do you have any points I think you said it well I wanted her some perspective and እንድታወራው I think she expressed አድርገዋለች I like that room to fail it's not often that we have in our society now if you have no room to fail there is no room to grow as well right and like in most of our lives I think በሆነ path ነው was set out for us just we walk the path most of the time and at some point ነው ከዛ path ወጥተን ኢንተራክሽን ምን እንደሆነ ለካ እንደዚህ አይነት opportunity ራሱ እንዳለ የምናውቀውና I think she is well said yeah thank you ቅድም ስንጀምር እናንተ አይነት ጎበዝ ሰው ከሆነ ከባድ ነው because you can fit not all of us can be like that geniuses
ያ ቀደም ልክ ስንጀምር ሰላም እያልኩሽ የነበረው ሪዩኒየን እንዳይሆን እያልኩሽ ነበር። ያው እንግዲህ የላቤል ቢመጣ ደግሞ በቃ that's a good reunion. ያ በጣም አመሰግናለሁ ዩኤል። ጥሩ ጥያቄ ነበር ስለመጣሁ ወደ መድረክ። Thank you. እሺ ሰላም የመጨረሻውን ጥያቄ ጠይቄሻለሁ፣ ግን ደግሞ I want to give you a chance ምናልባት ማስተላለፍ የምትፈልጊው መልእክት ካለ you know if there's anything that you want to invite አንዳንድ ኢትዮጵያ ውስጥ ሆነው ወይም ከኢትዮጵያ ውጪ ስታርታፕ ላይ እየሰሩ ያሉ ልጆች አሉና ምናልባት እነሱን ለነሱ ማስተላለፍ የምትፈልጊው መልእክት ካለ I want you to take the chance. Sure. I think this was fun. መጀመሪያ በጣም አመሰግናለሁ ይሄንን ቦታ ስለፈቀድክ ስለፈጠርክ ተፈን it was great connecting. I think ሁልጊዜ የምናስበው ነገር እኔ ፐርሰናሊ የማስበው ነገር ቢኖር በጣም ብዙ ሰው እንዳለ አውቃለሁ። በጣም የሚገርም ሀሳብ ያለው ጂኒየስ የሆነ ሰው ብዙ ነገር መፍጠር የሚችል ብዙ ነገር ማድረግ የሚችል ሰዎች አሉ፣ አገር ውስጥም ከሀገሩም ውጪ። በአጠቃላይ እኔ በጣም ይሄ ፓን አፍሪካን ኦፕቲሚስት ነኝ። በጣም ኮንቲኔንት ገና የተጀመረ ነው። we're just getting started, right? So I think there's so many amazing people that are ready to come out. I think ለኢትዮጵያ ላለ ሰው ታዳምጡ ካላችሁ አሁን ከኢትዮጵያ ውጪ ላላችሁ ከኢትዮጵያ ውጪ ያላችሁ ኑ there's so many opportunities back home. You don't have to be in Ethiopia in particular. As a continent there's so many things happening. ብዙ እየተፈጠሩ ያሉ opportunities አሉ. So you need to be part of this. We need you. So just take that leap. Start with few months, like if you know እርግጠኛ ካልሆናችሁ just አንድ ለሁለት ለሶስት ወር ነውና እዩት before you decide. So don't hold back, because it's such a fantastic time to be back in the continent of Africa. Ethiopia and so I think I wish we do more. I think with confidence ያስፈልገናል። I know as part of that community. I am still part of that community that I know we're so many amazing people there. Again, don't be afraid to shine. Be out there, be explorative. ከኢትዮጵያ ውጪ ሰፋ ያደርግ ማሰብ መጀመር like we're not just አንድ አገር ሳይሆን እንደ አህጉር እንደ ዓለም ማሰብ መጀመር. Looking at opportunities beyond what you know. እንደገና ደግሞ መሞከር እንትናት በሉ like don't be too harsh on yourselves, don't be too shy to be out there, because that's the difference I see now. I recruit almost every 6 months, like በየ6 ወሩ ጊዜ ውስጥ አዳዲስ batch recruit እናደርጋለን. We get about 2000 application ሰው 30 ሰው አክሰፕት እናደርጋለን እና ምናልባት ከ2000 ሰው 2-3 ሰው ባገኝ ነው ከኢትዮጵያ አፕላይ የሚያደርግ. And these applications are open for everyone, so this is anyone and everyone who's willing to build a business. That's literally what we want. So if you're looking to build a specifically tech business in Africa, go for it and see. I'll be more than happy to have a chat with you to just understand motivation ምንድነው ምን ማድረግ ፈልጋችሁ ነው ለምን አንተ ለምን ወይ አንቺ ለምን አሁን ጥሩ ጊዜ ሆኖ ለምንድነው why are you doing this, but still at least getting the application የኢትዮጵያዊ ስም ወይ አበሻ ስም ሳይ እንደ ደስ እንደሚለኝ application like 2000 ሰው 3 ሰው 4 ሰው 2 ሰው ሳገኝ versus like compare ስታደርጉት ከኬንያ ምናልባት 1000 ሰው ከኬንያ ነው የሚመጣው literally. So it's just insane difference. እና አንዳንዴ ይሄ ከዛ ከምናቀው ነገር መውጣት limit don't limit ourselves. So you do not limit yourself with what you know. The continent is big. It's huge. There are so many different opportunities that
እና ይሄ ሌላው ሀገር ያለን አመለካከትን ደግሞ መቀየር because I know አሁን ድረስ ቤተሰቦቼ አፍሪካ ውስጥ ምን ትሰሪያለሽ አፍሪካ ለምን አትመጪም ወይ አሜሪካ they still say that to me and I'm like you don't even understand do you like you know how like you know so he ማስፈልግ እንትን የሆነ you know uneducated የሆነ judgment አስፈልግም like ሌላዎቹ ሀገሮች በጣም ከኛ ምንም በቃ like ሌላ ዓለም ላይ ነው ያሉት literally like በጣም things have moved on so it's good to be flexible open minded and see what's happening outside of the country and now outside of the country so ደግሞ not America or Europe ሳይሆን within the continent what's Kenya doing what's Egypt doing what's Nigeria doing you know even Uganda ምን እየተፈጠረ ነው these guys are like launching unicorns in 2-3 years and Ethiopia I don't know like I don't even know when that would happen right so ይሄ ማስፈልግ judgment ንቃየት ምናምን ለአፍሪካ ሀገር ያለን አመለካከት በጣም መቀየር አለበት በጣም ያስፈልጋል ጭንቅላታችንንም ልባችንንም ከፍቶ ሌሎች ነገሮች ለማየት መሞከር በጣም እሱን ካደረገን ቀጣዩ ነገር ተከትሎ ይመጣል ያስፈልጋል በጣም አመሰግናለሁ ሰላምዬ በጣም ሰፋ ያለ ጊዜ ወስደን በጣም ብዙ ደስ የሚሉ ጆርኒዎችን እንግዲህ አስተምረሽናል ነግረሽናልና በጣም አፕሪሼት አደርጋለሁ ለዛም ሰላምዬ እንግዲህ ካንቺ ጋር ኮኔክት ለማድረግ እዚሁ ክለብሃውስ ላይም ትዊተር ላይም ሊንክድኢን ላይም እንዳለሽ አውቃለሁ ስለዚህ እሷን ሪች አውት ማድረግ ከፈለጋችሁ በዛ መንገድ ልታገኙት ትችላላችሁ ክለባችንን ፎሎ አድርጉ እኔንም ፎሎ አድርጉ እዚህ ሰላምን እርስ በርስም ፎሎ ተደራረጉ እንግዲህ በጣም አመሰግናለሁ ሁላችሁንም እስካሁን ከኛ ጋር ስለቆያችሁ ሰላምዬ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ ቴንክ ዩ መልካም ቀን ይሁንላችሁ